Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugarig sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Daminda Pineda and family, ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family, ni Bong and Jing Gapayaw and family, ni Cesar A. Ramirez and family. For work, ni Prexy and Prime. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Teotemo and Lubiano Jr. and family, asin ni Leo and Cynthia Ramos. Mga espesyal na kahagadan for passing and being in top 10 on Real Estate Appraiser Board exam ni Praxides D. Rojas Jr. For good spiritual and physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For safe travel ni Mr. and Mrs. Mardy Medalia and Salinel family. For continued studies of Nina and Legaspi ni Anonymous. Special na kahagadan ni Marcelo Barnuevo Jr. and family. For safe travel and good health ni Mr. and Mrs. Chandro Fortuno and family. For guidance, strength, and peace throughout the journey ni Shane Nesverly S. Simona. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Janelle kan Uy family, ki Jean kan Dumikel family, ki Lorenzo and Josefina kan Dumikel family, ki Anthony Miguel ni Tet S. Kabotahe, ki Simona ni FNS Velasco,
Ki Froilan Salvador and Manuel ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gigino, Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon kan Asupardo and Cantara family. Ki Rolando ni Minda Pineda and family. Ki Jose ni Ninfa Lee and family. Ki Crespo Dolores Asin Antonio ni Agnes Almonte. Ki Avelino ni Zenaida Leron, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family, ki Teresita ni Jose O. Ascanio, ki Alfredo Sr. kang Nuas family, ki Joel ni Jake Rodrigueza, ki Lowell kan Esperingel family, ki Asuncion ni Fe Nuida, ki Edgar Leia Salvador and Paulo ni Prexy and Prime, ki Faith, Pablo, and para sa gabos na kalag, ni Fatima Dagiso and family, ki Elias Asin Rosario, ni Francia Antibola and family, ki Francisco kan Valderrama family, ki Jose Sr. Asin Lilia kan Intia family, asin ki Alonso Asin Augusto, ni Leo and Cynthia Ramos. Ngunyan po, ika-16 na Domingo kan ordinaryong panahon, magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema, manunungod sa pagtrabaho asin pagpamibi. Pagtrabaho, rinirepresentar ni Marta. Ang pagpamibi, rinirepresentar ni Maria. It's not
prayer versus work sa buhay ng tao. It's prayer and work combined. We must strike the balance between prayer and work. Ora et labora. Ngunyan, bidbidon ta po, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing pagkadigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga dugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Sa mga tao, marayan mo, iyong mamikon ng kami. Sinasabi na kamurawayan ito sa Ulikan sa imo, dakulang kamurawayan. Ulikan dakulang kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit mo, Diyos sa mga kakamhan. Kagurang na laking bugtong, Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, ati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasala, ang tinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, ang tinaban akoan sa mo, pakimaherat. Ikaw na nagtutukas o ka naman, kaheraki kami. Kasana
kasanang durog kalangka. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan na Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Si Abraham naglingkod sa tulong lalaki na nagsungko sa saindang tolda. Pinakakanya ang mga ini asin pinaglingkudan. Dangan ang mga ini nagsabi, napakalihis nin siyam na bulan, sinda mabalik, asinan sa iyang agom na si Sara, magkakaigwanin aking lalaki. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Duman sa may sagradong mga kahoy nin marmi, nagpahiling ang kagurangnan kay Abraham. Sa kainitan kan aldaw, mantang nagtutukaw siya sa may pintuan kan sa iyang turda, nagtingkalag siya asin nahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulos sinda, nagdapa sa daga dangan nagsabi, mga kagurangnan ko, kung nawiwilihan nindo ako, maghapit mo na kamo sa sakong harong. Andam ako sa paglingkod sa indo. Tuguti akong magkuanin tubig, tanganing makahanaw kamo nindikit na kakanon, nanin sa indong bitis. Pwede kamo magpahingalo sa limpoy kan kahoy na ini. Dadarahan ko kamo nindikit na kakanon, tanganing magbalik ang sa indong kusog. Pakatapos kaiyan, pwede na kamong magpadago sa indong paglakaw. Inunra nindo ang sako, sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkudan ko kamo. Ika ang bahala, ang simbag ninda. Dali-daling naglaog si Abraham sa tulda asin sinabihan si Sara. Dali, kuhaan pinakamarahay mong arina, asin gumibo ka nindakol na tinapay. Dangan nagdalagan siya pasiring sa mga baka, asin nagpili nin sarong matabang ugbon na baka. Dangan itinaon niya ini sa sayang uripon na naghihidali sa pagluto kaini. Nagkuaman si Abraham nin keso, asin gatas, an mga ini, asin an linutong karni ipinistos niya sa mga lalaki na nasa sisirong kahoy. Nagkakansinda, mantang nakatindog sa haranin ni Abraham. Dangan hinapot siya ninda. Hay nanagumong si Sara, nasa laog kan tulda, ang simbag ni Abraham. Nagtaram ang kagurangnan, pakalihis din siyam na bulan, magbalik ako asin magkakaigwanin aking lalaki, ang sa imong agom na si Sara. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, si Isay ang mag-iirok sa imong harong, Kagurangnan si Isay ang mag-ierok sa imong harong,
An makinuyog-kuyog sa Dios sa gabos na bagay, asin nagigibonin katanusan, an nagtataram nin katutuuhan, asin dain nagbabalubagi. Kagurangnan si Isay an magierok sa saimong harong. Dai siya nagigibonin maraot sa saiyang katuod, ni nagdadaranin sa lang barita dapit sa saiyang katain. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal ng Diyos. Alagad, ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Inuutob niya ang sa iyang panuga, anuman ang mangyari. Kagurangnan si Isay an magierok sa saimong harong. Dai siya nagpapautang na may patubo, asin dain nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala. Ang nagigibo kan mga bagay na ini, dain nanggad matatanyog. Kagurangnan si Isay an mag-ierok sa saimong harong. Si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na pagtubod asin dedikasyon sa pagkarubay kan tataramon kan Dios asin paglingkod sa banwaan. An sa iyang kasakitan na tinitios para sa kamurawayan kan Dios asin kan sa iya mansanang simbahan. Tanganing si Kristo mapasatuya asin maginyatong paglaom sa kamurawayan. Laom niya nakitagabos mapabanal asin maging maninigo sa paghampang ki Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma ako ngunyan dapit sa sakong mga kasakitan huli sa Indo. Huli ta sa paaging ini, pinapadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo. Asin sa kong tinitios para sa simbahan na iyo ang hawak ni Kristo. Nagin akong surugoon kan simbahan, kan itaw sa ko ni Diyos ang trabahong ini para sa Indo. Trabaho nin paghulit kan bilog na mensahe ni Diyos, ang misteryo na itinago niya sa gabos na tao, kan mga nakaaging panahon. Alagad ngunyan ipinapahayag niya sa saiyang mga banal. Binuot ni Diyos na ipahayag sa inda, kung guraano kadakula sa mga pagano ang kayamanan kan kamurawayan kan misteryong ini. Ang misteryo ini, si Kristo nasa sa indong paglaom sa kamurawayan, kaya ipinaguhulit mi si Kristo sa gabos na tao. Pinapatanidan sa katinutukdoan mi ang gabos sa bilog ming kadulungan, tanganing ikaatubang mi sa Diyos ang labang tao na tunay na banal ki Kristo. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, asinan sa iyang mga disipulo, nagpadagos paglakaw, sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae, na ang ngaran Marta, ang nagpadagos kay Jesus sa iyang harong. Ini si Marta, may tugang na babae na ang ngaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan nga nagdangog kan sa iyang katukdoan. Alagad si Marta nasibot sa paglingkod. Kaya, nagdulok kay Jesus asin nagsabi, kagurangnan, may ka nahiherap na pinapabayaan sana akong magtrabahong solo kan tugang ko? Pakisabihin man siyang tabangan ako. Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot ka asin nahaadit dapit sa dakol na bagay. Alagad,
Saro sa nang bagay ang kaipuhan, napili ni Maria, ang mas maray, as hindi iyan hahalion sa iya. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigrit daw kan sa tuyang kataid. Salamat tayaon ka. Salamat po tayaon ka mo. Ika-16 ng Domingo sa ordinaryong panahon, sabi ko kasuba ko pagpuon kan misa, ang tema iyo po ini, manunungod kay Marta, asin Maria. Si Marta pinagre-representar ang pagtrabaho. Si Maria, nadangog ka sa Ebanghelyo, minarepresentar kan pagpamiti. Asin ang pinaka-imbitasyon ka ini, iyo po na higuwahon ta, na ang buhay ta, ining duwang ini sa buhay ta, maging balanse. Tapos na po sa kuyang sermon. So tulong importanteng puntos, tin paghurup-hurup ang gusto ko pong itao sa Indo. Enot, nababasa po nindo, gari kay puhan ko ng magpasiring sa eye center. Ang number 1 is manunungod sa dignity of work na iyo ang representar ni Marta. Ang ikadua, the necessity of prayer. Pangangaipo na magpamibi, pinagre-representar ni Maria. As in an gentle invitation of Jesus to be called, iyo po ining tigaapod, the call to balance. Saroon ta po ini, the dignity of work. Sabi digdi sa istorya kan sa tuyang Ebanghelyo, si Marta sibot-sibot sa paglingkod, napupurisaw sa kadakol na bagay. Siyempre, nag-abot sa indang bisita. They were friends. BFF inikan sa tong kagurangnan. Si Marta tapos si Maria magtugang. Tugang ninda si Lazaro na binuhay liwat kan sa tong kagurangnan sa mga gadan. At first glance, garibagatig dagitan ni Kristo si Marta. As in, inumaw niya si Maria. Pero may mas hararong pong rason digdi. Sabi ko po nga ni, sa buhay niya to, we must strike the balance between prayer and work. Pagtrabaho, as in, pagpamibi. Kaya ang passage na ini is not about prayer versus work. It's about prayer and work. The balance between the two. Iyon ang klase nin sabihon ta, harmony that keeps our lives deeply rooted in Christ. Tanganing ang sa tuyang buhay, padagos na makagamot sa satuyang kagurangnan. So ini ang tulong punto. Si Marta, sibot-sibot sa paglingkod kang nag-abot ang sa tuyang kagurangnan. Day man tigsasabi na maraot ang tigigibo ni Marta. In fact, marhay ang sa iyang ginigibo. Itong tigaapod niya itong hospitality, service and care for the guest. These are acts of love. Diba? O kita nga ni, pag may minaabot na bisita, narumduman nito itong istorya, may biglang uminabot na bisita, pinaharali mo na suaki sa lamesa para ang isira ninda sarong tilapia, prinitos na tilapia, o harali mo na ngayakan mo noy, tapakaunon tangon na subisita, ginanahan subisita, o kang nahiling kang aki, nagsisirip sa kwarto, nay, binalik na, o binalik na so tilapia, mauubos na. Iyan baga po ang Pinoy. Iyan ang pagkakaibata po sa ibang nationality. If you go to America, if you don't have any appointment, dawa, magurang kanya, dumuman ka sa harungkan sa imong aki. Dahil ka pakaunon, siguro padaguson ka, pero dyan ka sa nango na mama sa sala, namakaon kami. Ibang-iba ang Pinoy. Maski sa Jewish culture, ang pag-welcome po kang guest was considered a sacred duty. Kaya dahil ba na maraot na ginibo actually si Marta, in-entertain niya nga ni ang kagurangnan sa paagi kan pagluto, siguro paghanda sa kusina. Ang naging problema po ni Marta, bako so sa iyang ginibo, but it's her worry. So pagparaha dit,
Dahil kay ito, na overwhelmed siyang maraykan kasibutan, nakataram pa siya sa kagurangan, hindi mo lamang patabangon ini si Maria sa kuya, tuminukaw sa na dyan, sa hampang mo. She was overwhelmed, anxious, and distracted. May saro kay itong ina, Domingo, arong po kay nisibot-sibot sa kusina, tabi ngayang tiripon sa pamilya, sibot-sibot siya kipagluto, yaon duman sa gilid sa iyang aki. May gusto ko tang ipahiling sa iya, elementary pupil, na drawing, art, na ginibukan aki, dinagitan pa kang ina. Only to realize, after kan sa iyang trabaho, nahiling niya, ibinabaw kang aki sa iyang artwork, duman sa lamesa. Aram po nindo kung anong nakasurat. I love you, Mama. Drawing kiharo. Napahibi su ina. Naklan baga po sa tuya, arog man kaiyan. Siribot-sibot kita sa kadakol na bagay. We serve, we work, we labor in our jobs. Sa parokya, pag Domingo, igwang nakakalimang misang commentator, may nakakalimang misang lay minister, siribot-sibot sa parokya, sa satuyang pamilya. And these are good. Mga marayining bagay na tigigibo ta, pagtrabaho ta. Kaya lang, when we become too busy for people, too anxious to notice God, in the moment, something is off balance. Di ba? Minsan, may nadangog akong istorya nin sarong magurang, makamundoon pong isipon na nagpa-abroad suina, tanganing maging caregiver kan mga aki duma, nagsweldo nin katabang digdi sa Pilipinas, tanganing iyong mag-ataman kan sa iyang mga aki. We are sometimes too engrossed with work na nalilingawan ta na po sumas mga mahalagang bagay sa satuyang buhay, an sa tong pamilya, an presensya kan sa tuyang kagurangan. Ang ikadua, the necessity of prayer. Nadangog ta, si Maria, bako po ini si Mama Mary. So tugang ini ni Marta. Si Maria nagtukaw, pag abot kan sa tong kagurangan sa sala, nagtukaw sa pamitisan kan sa tuyang kagurangan. Tanganing magdangog sa iya. Ining posture po ni Maria, bako po ini dahil tahugakon si Maria. Gustong magpalusot, digdi na sa nangaya ako ta. Utong ay bahala na siya duman sa kusina. Actually, this is a very good posture of discipleship. Pagiging disipulo kan sa tuyang kagurangan. To sit at the feet of the teacher is the position of the one who longs to listen, who longs to learn, and to love. Iyan ang namidbidan po ni Maria. Itong momento baga na makaibahan an sa tuyang kagurangan. Saro ini para sa iyang sagradong momento. And the pwedeng itukal, irreplaceable. And sa paghiling ko po, ini man dapat ang satuyang maging disposisyon sa satuyang buhay. Dahil sa nakita magparatrabaho, may nanotisyaran kayo sa sarong padi sa iyang parokya. May sarong parauma na every day, early morning, naglalaog sa simbahan. Gari si San Isidro. Pero nanotaran kang padi, permining ama yun. As in, pag-amot sa simbahan, minatukaw sana. Dahil ribok-ribok. Hinapot niya itong parauma. Sabi niya, ano kaya tigsasabi mo sa Diyos? Minatukaw ka sana dyan. Aram nindo so, sabi kan parauma. Actually ngayon, Father Daiman, not much. I just look at him, and he looks at me, and we are happy. But iyo po yan ang meaning kan pagpamibi. Not always words, bako man pagparataram, but presence. Yaong kasanamako amuan sa imong sadiri, sa atubang kan sa tuyang kagurangan. Arog ki Maria, we need also to make time for silence, for listening, pagdangog sa kagurangan, and for resting in God's presence. Nakukuata ang katuninongan pagyaon kita
sa kagurangnan. Otherwise, sabi nga ni kayan, our work becomes restless. O garidain na bagang katapusan, then may karasan ng pagal, and our service becomes dry, burdensome, and boring. O yun na iyan, naglilingkod, nagbabasa, nagkukolekta, tururong sa misa. Paragado na. O, daing kahalong prayer. Daing kahalong pamibi ka po sa natrabaho. Ultimo, ang pangapodan na ining dua, pamibi, asin, pagtrabaho, maging balanse sa satuya pong buhay. Kaya baga sinabi sa ultimong parte, sinabi kan sa tuyang kagurangnan, referring to Mary, saro sa nang bagay ang kaipuhan. Yan. Mary has chosen the better part. Napili ni Maria ang mas marhay. Dahil sinasabi kan sa tuyang kagurangnan o pinagkukundinar niya po si Marta dahil kan sa iyang ginipo. Pagpapagirumdum niya sana po si Marta na sa gabos niyang ginigibo, dapat dahil niya mawaraan sa iyang focus sa mahal na Diyos. Prayer and work are not enemies. They are partners. Bako po ini magkaiwan, bako ini magkasalungat. They are partners sa satuya pong buhay. Sabi nga ni po ni Saint Benedict, ano ito, sumoto kan mga Benedictine? Tururog na. Yan. Ano sumoto kang Benedictine? Ora et labora. Pray and work. Life is like that. Work and prayer must be balance. Dapat balansyado sa tuyang buhay. Because without prayer, our work loses meaning. Kung dai kitang pamibig. Without work, our prayer becomes empty. Sige mo sa nang pangadji, dai ka man natigigibo. Di ba? O, paborito tayo itong linya. God helps those who help themselves. Maski po ang sa tuyang kagurangnan, nahiling ta ang siring na pagbalansi sa iyang buhay. He worked healing the sick, preaching to crowds, but often, kadakla na beses, nahiling ta siya, withdraw from the crowds and taking time to pray. Oh, pray in silence. Kung siya nga ni, kaipuhan niya ini sa iyang buhay, kita pa po daw. Kaya digdi sa istoryang ini, namumutan pong mga tugang. Si Marta asin Maria, bako man po sindang magkaiwal. In fact, they are sisters. Magtugang sindaw. And we need both in our hearts. Kaipuhan ta parehas ang pagpamibi asin pagtrabaho. The servant's hands of Marta, representing work, and also the listening heart of Mary, representing prayer. And when we bring them together, we live a life of grace and balance. Diyan, niyato mahaako ang balaog ni Diyos, asin magiging balanse ini sa tuyang buhay. So bago ako magtapos, magayon po gayon, na haputon taan sa tuyang sadiri, kan mga kahaputan na ini, kang nakaaging simana po, are we too distracted by our doing that we miss God's presence? Baka sobra kita kabisi, dahil ita lamang namatean sa presensya ni Diyos sa satuyang buhay. Or ikadua, have we made time to sit quietly at the feet of Jesus? Do we take time to pray? Silensyo, makiulay sa satuyang kagurangan. Asin, paano ta daw madadara sa balanse ining pagpamibi asin pagtrabaho. I hope we will also choose the better part. Piliun ta kung ano ang mas maray. Bako tapabayaan ta po ang satuyang mga responsibilidad, kundi sa gabos na tigigibuta, imbitaran ta ang satuyang kagurangnan na maging parte kaini. Because when we serve with prayer and pray with love, we will find peace. Diyan ta sana makukuha
an katuninongan. And we will truly welcome Jesus. Mawi-welcome ta. Mapapadagos ta si Kristo sa satuyang buhay, sa satuyang mga harong, asin sa satuyang man na mga puso. Amen? Sa ngaran ka na mga aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Sa tuyang ngunyan na ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Dakol na bagay ang kinakasibutan niya to. Alagad ang mahalaga sa gabos iyo ang paghimati sa tingog kan Diyos na nagtataram sa mga andam maghinanyog sa iya. Kaya sa Espiritu nin paglaom, darahon ta sa iyan sa tuyang mga pamibi. Sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging bukas sa pag-ako kan mga daing ierokan asin mga nalalagalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Maninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria, pilion niya to an urog na marahay na gibo, asin akoon si Jesus sa satuyang puso asin bukay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanuod na magpahalaga sa maludok na paghimate sa mga tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, mamatean ang nakakapaumay na kapangyarihan ni Kristo, huli kan pagkamuot asin pagtabang kan sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa harong kang kagurangnan, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sinubol mo ang aki mong si Yesu Kristo sa pagpahiling sa mo kandalanin buhay na daing kasagkoran. Danay niya mo siyang akuon sa samuyang buhay asin takwanin lugar sa samuyang puso. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Bawal ka. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinaparigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot sosog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanalakan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing, ang idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwara sa gabos nin kaligtasan. Uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. taas ang mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan. Taan mga aki na sa harayong isiniblag kan krimenin kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo. Asin sa bagsik kan espiritu, tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga kuro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Urawaya, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Palaran na minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Kagurangnan, ikanagdadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibig kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinoo sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis, kan sa kuyang lugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kanina nagrurumdum kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang,
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw nyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga,
an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin paapagkaliguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa Sa imong. tuya po niya na hira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Tawi kami, ning katuninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo.